La leyenda de Mama, Sy mombe'upy, ohai guaraníme David Galeano Olivera. Cuenta una antigua leyenda que un niño, antes de nacer, le dijo a Dios: Me dijeron que me vas a enviar a la tierra. ¿Cómo viviré tan pequeño e indefenso que soy? Peteĩ mombe'u ymaite guarépe ndaje peteĩ mitãra'ymi oporandúkuri Tupãme. Oje'éngo chéve nde chemondotaha yvýpe. Mba'éichatepa aikóta upépe ko che chemichĩ ha cheañomíva? Dios le dijo, Entre muchos ángeles escogí uno para ti, que te está esperando, él te cuidará. Tupã he'i chupe, Heta che rembijokuái apytégui aiporavókuri peteĩ nemba'erã, nera'arõtava upépe ha oñangarekótava nderehe. Y el niño prosiguió, Pero dime Dios, aquí en el cielo no hago más que cantar y sonreír, eso basta para ser feliz. Ha mitã ombojoapy, Ha eremína chéve Tupã, ko yvágapengo aiko apuraheihápe ha pukavýpe, péva piko nome'ẽima che vy'apavẽ hag̃ua? Y Dios le contestó, Tu ángel te cantará, te sonreirá todos los días y tú sentirás su amor y serás feliz. Ha Tupã ombohovái chupe, Ne ñangarekohára niko opurahéita ha opukavýta ndéve opaite ára, ha nde reñandúta imborayhu ha nevy'apavẽta. El niño le dijo, ¿Y cómo entender Dios lo que la gente me hable si no conozco el extraño idioma que hablan los hombres? Mitã he'i chupe, Ha mba'éichapa che Tupã aikũmbýta umi tapicha he'ítava chéve, chéngo naikũmbýi upe ñe'ẽ ha'ekuéra oipurúva. Dios le respondió, Tu ángel te dirá las palabras más dulces que puedas escuchar y con mucho amor y cariño te enseñará a hablar. Tupã ombohovái chupe, Ne ñangarekohára niko he'íta ndéve umi ñe'ẽ he'ẽvéva ha mborayhupópe ha kunu'ũme nembo'éta iñe'ẽ. Y el niño dijo, ¿Y qué haré Dios cuando quiera hablar contigo? Dios le respondió, Tu ángel te juntará las manitos y te enseñará a orar. Mitã he'i, Ha mba'e ajapóta, Tupã, che añe'ẽse jave nendive? Tupã ombohovái, Ne ñangarekohára omoñondivéta nde po mokõive ha nembo'éta mba'éichapa reñembo'eva'erã chéve. El niño volvió a decir, He oído que en la tierra hay hombres malos, ¿quién me defenderá? Dios le contestó, Tu ángel te defenderá aún a costa de su propia vida. Mitã he'i jey, Ahendúva niko upe yvórape oĩha heta tekove ñaña. Mávapa che pysyrõta? Tupã he'i chupe, Ne ñangarekohára ne pysyrõta ha ome'ẽta hekove jepe nderehe. El niño le dijo, Pero estaré siempre triste porque no te veré más, Dios. Mitã he'i chupe, Chéngo aikóta tyre'ỹme tapiaite ko ndorohechamo'ãvéimava Tupã. Y Dios cariñosamente le dijo, Tu ángel te hablará de mí y te enseñará el camino para que regreses a mí. Aunque tú te alejes, yo siempre estaré contigo. Ha Tupã kunu'ũpópe he'i chupe, Ne ñangarekohára oñe'ẽta jepi ndéve che rehe ha ohechaukáta ndéve pe tape nde reru jeýtava che rendápe. Jepémo reikomombyrýta chehegui, che akóinte aiméta nendive. En ese instante, una gran paz reinaba en el cielo. Ya se oían voces terrestres y el niño presuroso repetía suavemente, Dios, Dios, si me voy al menos dime su nombre, ¿cómo se llama mi ángel? Upe jave peteĩ py'aguapy ndetuichapajepéva ojaho'i yvága, ha oñehendúma ñe'ẽmimi yvoragua, ha pe mitã py'arag̃éme he'i jeyjey mbeguemi, Tupã, Tupã, ahámango'aína, eremína chéve che ñangarekohára réra. Dios le contestó, Su nombre no importa, tú le llamarás mamá. Tupã ombohovái chupe, Ani rejepy'apy hérare, ehenóinte chupe che sy.